Head kuulajad, mina olen Tõnu Lehtsaar ja oma erialalt olen ma religiooni- ja suhtlemispsühholoog. Ja ilmselt selle eriala tõttu ma täna räägingi konfliktidest. Ja konkreetsemalt siis suhtlemiskonfliktidest ja nende lahendamisest. Nüüd selleks, et rääkida konfliktide lahendamisest, ma mõne sõnaga tutvustan, kuidas psühholoogia üldse mõistab sõna konflikt. Räägime ka ühest teisest olulisest märksõnast, mille nimi on konflikti eskalatsioon. Ja siis me räägime natukene ka konflikti lahendamisest. Kui meie käest küsitakse näiteks seda, mis on sõprus, siis ilmselt me kõik anname sellele mõnevõrra erineva tähenduse või seletuse, ja samas sellisel emotsionaalsel tasandil me tegelikult ju teame, mida sõprus tähendab. Meil kõigil on sõbrad, rohkem või vähem, lähedasemad või kaugemad, aga see sõna omab meie jaoks mingit tunnetuslikku sisu. Ja ilmselt midagi sarnast on ka konfliktiga. Kui meie käest küsitakse, mis on konflikt, siis me kõik määratleme seda mõnevõrra erinevalt ja need ei ole mitte õiged või valed, vaid need on meie arusaamine asjast. Kui me nüüd vaatame küsimust psühholoogia seisukohast ja küsime, mis on konflikt, siis üks selliseid üldisega samas väga lihtsaid määratlusi on ja see ütleb, et konflikt on raskesti lahendatav vastuolu osapoolte vahel mingis küsimustes või mingis küsimuses. Nüüd, kui me hakkame tagantpoolt ettepoole tulema, siis mõte on selles, et iga konflikt toimub mingis küsimuses ja võt seda, mille pärast osapooled on konfliktis, seda nimetatakse siis konflikti põhiküsimuseks. See võib olla näiteks õigluse teema, keegi tunneb, et temasse on suhtutud ebaõiglaselt. See võib olla näiteks ressursi jagamise teema, võetakse vastu eelarvet või jagatakse mingid vahendeid, ja inimesed tunnevad, et selline jagamise viis ei lähe. Aga konflikt võib olla seotud ka oma põhiküsimuses millegi väga varjatuga, mida me endale ka hästi ei tunneta, nagu näiteks kadedus. Teise läheb paremini, kui minul läheb. Ja mis see iganes ei ole, see, mille pärast ollakse konfliktis, on konflikti põhiküsimus. Nüüd konflikt on alati kellegi vahel ja seda või neid, kelle vahel on konflikt, nimetatakse konflikti osapoolteks. Osapooled võivad olla erineva suurusega. Ja tegelikult kõige väiksema osapoolte arvuga konflikt on see, mida me nimetame sisekonfliktiks. Üks inimene on tüli sise endaga, on ebakindel, ei tea, mida ta tahab. Ja psühholoogia ütleb seda, et need inimesed, kes on pahuksi sise endaga või kellel on palju sisemisi pingeid, need on ka sageli suhetes teistega suhteliselt või rohkem konfliktsemad. Nüüd konflikt võib olla ka kahe isiku vahel. Kaks kõva kivi head jahu ei jahvata, ütleb rahva suu. Ja me oleme kogenud ja näinud seda, kuidas pereliikmed võivad oma vahel tülli minna, kuidas konflikt võib tekkida ja areneda naabrite vahel, kolleegide vahel. Aga peale inimeste, kui liikuda veel suuremale tasandile, võib olla ka konflikt gruppide vahel. Kaks vanuserühma ei saa oma vahel läbi, üks osakond ei saa läbi teise osakonnaga, ühe tänavapoole naabrit ei saa läbi teise tänavapoole naabritega, mis iganes see ka ei ole, aga on mingid inimgrupid. Ja lõpuks kõige üldisemal ja suuremal tasandil me saame rääkida ühiskondlikest konfliktidest. Need on siis need konfliktid, mis juba puudutavad riike, rahvaid, kultuure, tsivilisatsioone. Ja kui mina kasvasin ja koolis käisin, siis räägiti konfliktist ida ja lääne vahel. Täna on maailm muutunud, me räägime rohkem konfliktist põhja ja lõuna vahel. Ja see, mida tähendab riikide vaheline vastuolu, seda me juba näiteks loeme ka iga päev ajalehest. Seega siis konflikt on vastuolu. Nüüd konflikti teine oluline märksõna on eskalatsioon. See on eriala termin. Ja sellega tähistatakse siis protsessi, kus konflikt on kaugele arenenud.
Me teame oma kogemusest seda, et meil võib olla kellegi inimesega väike kokkupõrge, väike nägelemine, võib-olla ka teravuste ütlemine, aga see asi jääb sinna paika. Ja me paraku elame kaasa konfliktidele, mis arenevad kaugele, kus sekkub ajakirjandus, kus öeldakse väga halvasti. Ja võib-olla te olete ka näinud neid olukordi, kus ühe inimese eesmärgiks on teise osapoolet maatasa tegemine. See võib olla siis kas moraalselt, luukered lähevad enda, võib-olla selle inimese karjääri hävitamine, võib-olla see inimese maine kahjustamine, alati see ei pruugi üldse füüsiline hävitamine olla, aga eskaleerunud konflikti, nii sun äärmuslik vorm on see, kus teist tahetakse välja juurida kahjutuks teha, ka olematuks muuta. Ja nüüd selle eskalatsiooni tunnused või miks siis selline lihtne vastuolu? Võib-olla ka mingil hetkel tühine sõna vahetus viib kusagile äärmuslikesse vormidesse, seal on teatud tunnused. Nimelt konflikt muutub järjest emotsionaalsemaks. Alguses karjuti lihtsalt üksteise peale ja jõutakse sinna, kus enam ei magata öösiti, kus neid sõnavahetusi, kokkupõrkeid elatakse taas ja taas läbi ja inimesed on emotsionaalselt väga-väga pinges. Eskaleerumise tunnuseks on ka see, et see algne põhiküsimus mitmekesistub. Ja ma usun, et te olete näinud neid konflikte, mis algavad mingist konkreetsest küsimusest. Kuhu keegi pargib oma auto? Keegi ütles kellelegi halvasti, keegi tegi kohatu märkuse. On mingi üks asi ja aja jooksul sellest ühest konkreetsest sündmusest saab mingi suur sõda ja lõpuks, kui ka osapoolte arv suureneb, mis on kolmas tunnus peale emotsionaalseks muutumise ja põhiküsimuse mitmekesistumise, siis lõpuks enam ei saadegi aru, milles asja on. Ja nüüd me küsime, et aga kuidas konflikte lahendada? Ja tegelikult konfliktide lahendamine tähendab väga erinevaid asju sõltuvalt sellest, kui kaugele konflikt on arenenud. Ja esimesel tasandil tegelikult me saame rääkida konfliktide lahendamisest selles tähenduses, et me räägime hoopiski konfliktide ennetamisest. Ja ma usun, et kõige parem viis sõda ennetada on see, et hoiduda sõja puhkemisest. Ja on öeldud terve rida niisuguseid konkreetseid võtteid, nagu näiteks haavava keele kasutuse vältimine. Ära solva teist inimest. Ole temaga lugupidav. Konflikti ennetada aitab see, kui tekivad pinged, rahulolematus, midagi juhtub. Ära lükka seda edasi, vaid katsu ära klaarida. Vot pühakirjas on ka väga ilus mõte, et mine ja leppi ära, nii palju kui sinust oleneb. Taota rahu teise inimesega. Konflikti ennetamisel aitab ka väga palju kaasa toetav keskkond. Kui on selline keskkond, kus inimesed saavad ka oma pingeid oma südame pealt ära rääkida ja ma võin oma heade sõprade kohta öelda, et me klaarime nendega väga teravaid asju, aga me oleme sõbrad edasi. Seda tähendab siis konflikti ennetamine. Me ei lase tundeid lakke, me ei lase asju teravaks ja segaseks, vaid me teeme midagi ennetavalt. Nüüd, kui aga konflikt on ikkagi läinud teravaks, on tekinud vastuolu, inimestel on raske omavahel suhelda, on pinged, siis meil on ka terve rida võimalusi, kuidas selles olukorras käituda. Ja üks selline klassikaline lähenemine, mis on konfliktoloogias üsna levinud, ütleb, et meil on tegelikult viis võimalust. Esimene võimalus on see, kus me ignoreerime konflikti, ei tee sellest välja, väldime, me ei tegele ei endaga teise osapoole vajadustega ja laseme asjadel lihtsalt olla nii nagu on. Väga mõistlik, kui asi on vähetähtis, kui pinge on juhuslik, aga kui rahulolematus ja pinged räägivad mingis sügavamast probleemist, siis ignoreerimine üldiselt kaugele ei vii. Ja aja jooksul need pinged kuhjuvad ja ühel hetkel võib plahvatada. Nüüd on olemas ka niisugune variant, mida me nimetame rünnakuks. Ja see on see, kus me teise osapoole vajadustega ei arvestame, kehtestame ennast, surume peale, paneme ennast maksma. Ja vahel tuleb ka seda teha, kui meil on õigus, kui me näeme, et teine osapool on käitunud vääritult, aga rünnaku või enda maksmapaneku hind on tavaliselt vasturünnak, dialoogi lakkamine ja see tekitab suhetes paratamatult pingeid. Sellega tuleb arvestada. Võib juhtuda ka see, et me hoopis kohaneme teise osapoole või konfliktiga. Me anname järele, me oleme kõigega nõus.
Mõnel juhul on see mõistlik, eriti siis, kui on vaja suhteid säilitada. Me ei tõsta teravusi, las olla, las inimene töötab meil, me ei pahanda temaga. Nüüd tulemuseks võib olla aga see, et neid, kes kohanevad, hakatakse ära kasutama. Kui seisukohta ei võtta, hakatakse nii-öelda liugu laskmasu seljas ja ka see ei pruugi alati välja viia, aga kui tahad suhteid hoida, tuleb kohaneda. Kõige parem viis on see, mille nimi on koostöö. See on öeldud ka see sama win-win lahendus, kus mõlemad osapooled saavad seda, mida nad tahavad võimalikult palju. See eeldab, et ära kuulatakse teine teist ja siis püütakse leida vastastike osapooli rahuldav lahendus. Ja kusagil seal keskel viies on kompromiss, kus mõlemad annavad järele. Hästi vastuoluline. Kompromiss kui lahendamise strateegia. On vajalik kas või sellepärast, et me ei saa muidu edasi, kui me kompromisse ei tee. Aga kompromisside miinuspool on selles, et sageli nendel ei ole pikka iga. Mõlemale poolele jääb tunne, et ma olen liiga palju järele annud või teine on saanud põhjendamatult palju. Ja need viis viisi, olgu see siis vältimine, rünnak, kohanemine, koostöö või kompromiss, on see, mida saab teha. Nüüd mõnelgi juhul võib olla konflikti lahendamise viisiks hoopis see, et me hoiame eskaleerumise ära. Me justkui ei tee midagi otse konflikti lahendamiseks, aga kui me jätame halvad sõnumid edasi rääkimata, kui me jätame vastu löömata siis, kui meid sõimatakse, me talume teravust, võib-olla ka ülekohut, siis tulemuseks on see, et see protsess, eskalatsioon, see võimendumine, kus tehakse vastu, tehakse tagasi, tehakse ära, see peatub. Ja me olemegi rahutegijad lihtsalt sellepärast, et need pinged lõpevad meis ja ei lähe sealt edasi. Ning lõpuks võiks ka nimetada seda, et on neid konflikte, kus lahendajaks tuleb olla meil nii öelda kolmanda osapoole. Näiteks kaks inimest on tülli läinud, lapsed perekonnast ülitsevad, vanemad sekkuvad. Võib-olla meid on kutsutud kahe inimese vahele rahu tegema või kuulama. Võib-olla sa oled ülemus, oled juht, sa vastutad kas koguduses oma töökohal mingi lõigu eest ja sinu töö vastutuse hulka kuulub inimeste lepitamine. Ja paljudel juhtudel just siis, kui kaks inimest enam oma vahel suheldud ei saa, on vaja seda kolmandat, kes selle suhte taastab, kes aitab normaalsel tegevusel taas aset leida. Ja võib juhtuda, et selles lepitaja rollis tuleb meil olla. Ja ma usun, et ka sinu tutvusringkonnas on neid inimesi, kellel on selline hea lepitamisoskus, kes oskavad rahu tuua suhetesse. Nüüd, kui me küsime, mida siis see lahendamine tähendab või mis on selle lahenduse, niisugused omadused või kvaliteedid, et kaks naabrit lepivad ära, rahu tuleb perekonda, õde ja vend oma vahel ei tülitse enam. Ja psühholoogia ütleb, et sellel on medalil, selle lahenduse medalil on otse kui kaks poolt. On sisuline lahendus, me lahendame selle põhiküsimuse ära, aga on ka emotsioone ja suhteid puudutav lahendus. Niisugune lahendus, kus inimesed saavad taas oma vahel läbi. Ja ma olen ise seda elus sageli vaadanud, et on hea ka keerulistes olukordades siiski jätta uks, nii kõva pauguga kinni löömata, et seda oleks võimalik veelkord või taaskord lahti teha. Ja seega paljud lahendused, milleni me jõuame, ongi just niisugused, kus põhiküsimus on vastatud, suhted püsivad ja me saame koos edasi minna. Piiblis on üks ilus põhimõte, olge rahutegijad. Ja ma olen ka psühholoogina mõelnud, et mida see rahutegemine tähendab. Ja ma arvan, et ta tähendabki seda, et ennetada konflikte, mitte lasta asju kaugele minna või käituda nii, et ei tekiks vastuolusid või vastuseise. Kui need siiski on tekkinud, siis teha seda, mis on kõige arukam. Põgeneda, otsustada, otsida ühist võit-võit lahendust, teha seda, mis on mõistlik ja olla ka kohal siis, kui meie abi vajatakse lepitajana. Ja seega, hea kuulaja, ma soovin sulle, oskuslikku konflikti käitumist ja hoitust ka nendes olukordades, kus pinged tekivad.
kõike head sulle.